Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da na·simang niangenga. Ma·sie ra·bo channel-ko da·alni tarik August-ni 20, 2024, Mongolbar sal sakantinan. Attamnam an·chingni skanggipa koborko an·ching niaode, Congress-ni sakgittam MLA-rang NPP-o join ka·a aro da·o NPP complete ba bon·jolpile majority ong·aha ia Meghalaya-o sorkariko rikna gita. Koborrangko man·soani gitade, da·o Congress MLA-rangara maini bidingo ia NPP-chi napanga uni bidingoba an·ching knana gita man·gen. Ino Dr. Celestine Lyngdoh-ni parakatani gitade, jean Congress-oni NPP-na re·angahachim ba NPP dolchina napangahachim uni parakatani gitade, songnokna public-na maming namgniko on·na gita man·jaha. Mane uamang opposition-o dongenga aro opposition-o dongeba maming namgnikon public-rangna on·na gita man·jaenga. Uamangni miksongara public-na namgniko ra·bana, development-ko ra·bana aro blogs-rangko ra·banachim. Indiba opposition-o ong·enba rasong gribee uamang mamingko dakna gita nangja. Aro public-rangni sing·anio uamang angade mamingko dakna gita man·ja, angade opposition-osa ine uamang rona gita sikjaenba NPP party-ona sakgittam mancha napanga. Da·o dingtang dingtang Congress-ni MLA-rang ba Congress-ni dilgiparang dingtang dingtang matnanganirangko ia MLA-rangni kosako matnanggen. Indiba iana skangan ia napanggipa MLA-rangni parakatani gitade, Nongstoin-ara bilongen backward ong·gipa ba bilongen songadamgipa biap ong·a, jeon public-rangara ia koilaosa janggi tanga aro da·o koila dongjani a·selo neng·nikanirangkode man·enga aro uamang janggi tangnaba bilongen neng·engaha. Iasan ong·ja, da·o sorkari baksa uamang golpoe iako namen ma·sina gita man·a, sorkariara development-ko ra·bana gita man·gen uamangni songoba uamang join ka ong·ode. Batanggipa August-ni 16 tariko ia sakgittam MLA-rang Congress-rangni ong·atgipa meeting-ona re·anga aro ua meeting-oba uamang parakata, chingade NPP join ka·na amengjok aro chingna chingni songni nokni manderangna namgniko nanga, chinga opposition-o dongede mamingko dakna gita man·jawa ine uamang parakata. Apsan ia aganani ja·manode uamang batanggipa August-ni 19 tariko join ka·na re·angbebeaha aro join-ba ka·bebeaha. Uamang ua meeting-ni ja·manode NPP-rang baksa golpoenba join-ba ka·bebeaha aro da·o ia sakgittam MLA-rangni uiatani gitade uamang maming minister-rangni post-ko nangja. Uamang minister post grian uamang join ka·enga. Mane Chief Minister-ara uamangni songna gital block-ko on·na gita ku·rachakaha aro songna nokna namgnina tangdoatna gita uamang ku·rachakahani a·selo da·o public-ni namgnina aro public-ni man·gninasa dakenga, uamang maming an·tangna chanchigija dakangaha inenba da·o jinmana uiatenga. An·ching minggipin koborona i·baska. Minggipin kobor, video ge·sa bilongen viral ong·enga, je video-on name rongtale nikna gita man·gen. Me·asa saksa me·chik baksa tusie donggipako ma·sigija mande re·baenba silaichi gochichiaha aro ua gochichigipa video-ko da·o manderang police-rangsa goa inenba status-rango aro share-rangkoba ka·akoba nikna gita man·enga. Iani bidingo da·o koborrangko man·soenga. Kakketara mai mancha iani bidingo niata ong·ode, je video-an da·o dakpile viral ong·engachim, ua video-de kakket ong·ja. Mane ua video da·oniba ong·ja aro ia biapniba ong·ja. Aro je manden goahachim sawa goa ukoba ma·sija. Indiba da·o je Meghalaya police-rangan kidnappers-rangko rikahachim ua kidnapper-rangko rimrikna gita man·ja, indiba uamangni kosako changgittam mancha gulide goska. Da·o je koborrangkon man·soengachim uara Hatsingimarioni saksa mande jekon Chuna Mia minga, ua mandeko ia ma·sijagipa sakgittam kidnap ka·a aro ua noktangni manderangoniko lak 7 tangkarangko dabiaha. Aro ua lak 7 tangkarangko dabiani a·selo nokni manderang police-china sokanga aro police-rang ia kidnappers-rangko rimna gita ia case-ko jako ra·a ja·mano uamang planning ka·a. Indaken ia sakgittam manderang tangkako ra·na ua biapona sokahan police-rang ia manderangko aditan rika. Da·o ia sakgittamara bike bolsao katengachim. Police-rangba Bolero gipiko ia manderangko rikangenba changgittam mancha goa indiba darangkoba nangja ine koborrangko man·soa. Aro ia sakgittam manderang ua biaponi katna gita man·a. Indaken ua manderangko da·o sandikuenga. Aro je manderangan ia video ong·gijako post ka·engachim, uamang post ka·jachina, haida ja·mano tol·e gipata ine case-rang ong·angjokode post ka·giparangna namjawa. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin aiao inmangipa kobor, teacher saksa ong·e, ba skigipa saksa ong·e, ia bi·sako namgijagipa video ba ong·gijagipa video-ko mesokani a·selo Songni manderang ka·o nangenba skul nokkon nosto ka·ona sokangpila. Koborrangna uiatani gitade, ia koborkora Karimganj district ba Assamni ning·o donggipa ia skul damsaniko man·enga, jeon bilsi 40 ong·gipa teacher jekon Jahir Uddin minga, ua me·chik bi·sa saksana ia pornographic video ba namgijagipa, siltagijagipa videoko mesokenba uko ong·gija dakaona sokana joton ka·a. Gen me·chik bi·sa nokchi re·angenba ma·gipa pagipana aganata, ja·manode ma·gipa pagiparang songni manderangko okamenba ua skulona sokanga. Skulona sokangon ua skulo ua teacher-de dongjaha, katangaha, indiba chingna bicharko nanga, justice-ko nanga, ua teacher-ko ba skigipako action ra·na gita nanggen inenba uamang bench-rangko aro skulni bosturangko, lekkarangkoba nosto ka·e gala inenba skulni manderang parakata. Adita songni manderang ua biapona sokangani a·selo aro nosto ka·ani a·selo police-rangba kobor man·e ta·raken skulona re·angenba officer saksa dal·gipa biapona sokenba ua public-rangko namen mol·molaha aro ua public-rangba knachakenba uni aganako maniaha. Ia teacher-ko ta·raken rimplgen aro ia teacher dos donga ong·ode rakbea sastiko on·gen. Mane ia teacher da·o kate dongenga. Ua dos dongani a·selsa kate dongenga aro me·chik bi·sako ia ong·gija video-ko mesokna joton ka·anira bilongen namgijagipa katta ong·a. Ia a·selara August-ni 12 tariko ong·aha aro batanggipa Skubar salo ia golmalrang ong·a inenba koborrango parakata. Minggipin uiatani Soil Bazar-o ia waiting shed ki·sango cyber ge·sa donga, jeon na·simang dingtang dingtang nangani lekka pancharangko tarina gita man·gen. Offline-ba tarina gita man·aigen, ba online WhatsApp gitaba na·simang document-rangko watenba tarina gita man·gen. Jekai voter ID card ba election ID card, PAN card, caste certificate, online-na apply ka·na, na·simangna kamna ba dingtang dingtang IGNOU-rangna poraianina, train ticket, flight ticket, uarangkoba book ka·na gita man·gen. Una agreba gari insurance-koba na·simang offline-ba ba WhatsApp gita chingna aganenba WhatsApp gitaba gari insurance ka·atna gita man·gen, tangkakode Google Pay gita transfer ka·atna gita man·gen. Aro saobarang tangka transfer ka·atna am·a ong·ode Google Pay-rangko on·enba tangka transfer ianon ka·na gita man·gen. Ina agreba cup print, T-shirt print aro office-ni gita maiba project-rang donga ong·ode uarangko na·simang online gita on·enba xerox-rangkoba advance-o ka·e donatna gita man·gen. Saoba dakgiparangko tarina nanga ong·ode na·simang ia cyber-ona re·baenba tarina gita man·gen. Biapde Soil Market, waiting shed-ni ki·sango ba Jisu statue donggipa junction-ni sepango, cycle dokan sepango. Aro gitcham ID card-ko gital dake print ka·na, card-o print ka·na man·gen, aro phone number-rangko link ka·na man·gen, correction ka·na gita man·gen, PAN card-oba, ID card-oba. Ka·ma on·gipa number-na WhatsApp ka·enba dakna gita man·gen. An·chingni koborde ianon matchota, nisoenggipa sakantikon mitela, dakgipa koborrangko na·simangna salanchin ra·baenga, na·simang namnika ong·ode ripengskarangna share ka·atpachina. Koborrangko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.